Hey. Jesus! Wetin be this? Control you too. Oh no! Why is a pretty girl like this lying down helplessly? Let me quickly help her. Oh. Guy, let's just help this girl and be on our way. Oh, bro. The best thing right now na to check wetin dey her bag. You no know. What if you dey help her now, she come die for your hand? Wetin you wan do? Omo, see money o. You think say you dey wise? Waiter, waiter, please serve everybody around. Serve everybody around. Two two bottles. Are you All bills on me. Kojo Pop is a big. Omo, sometimes when you ask God for something, the way him take dey come through, You think say you dey wise? Your head go burst. Him go just amaze you. Ah, just imagine say one babe now gats get epilepsy, so me I go fit see money. No wonder Bible talk say God works in a mysterious ways. Hey! Na like that person go just dey jam help her o. Hey. Jesus! Wetin be this? No be me kill you now. Na only the money wey dey inside your bag now carry you, aunty. My son, why are you here? Papa, Papa na ghost. Baba na ghost, ghost just dey disturb me. I no know am, he no know me. I no know wetin I do, Baba. Ghost, you kill anybody? I hope say you no kill anybody. Your hand dey clean. Kill ke? No now. No now. Baba, you know say I no get that kind mind. Since I don dey come your side wey you tell me say we go need human being, you know say I run, I no come sit, I no get that, I no fit kill. Okay. No worry. I go pursue that ghost from your back. As long as say you don dey here, solution don dey. Anwulika, bring me the ghost calabash. Hurry up. Jesus! Baba, na the ghost be this o. Baba, na him be this. Na him be this, Baba. My daughter, my daughter no be ghost now. You better mind your tongue before I go use you as sacrifice for my shrine now. Okay, Baba, I go confess, I go confess, I go confess. Think about your life. Oh, Opanka the Great. This is nice. So, na you be the person wey thief that money? My Opanka the Great, he no dey disappoint. Eh? Na me invoke my daughter spirit so that e go dey disturb that person wey thief that money wey I give her. Eh? Opanka the Great. Anyway, you are welcome on board. Now you go tell me the item wey you go like make I turn you to. You go like make I turn you to stone? Abi make I turn you to pepper? Abi make I turn you to shawarma at least? My daughter fit chop shawarma. Opanka the Great. Baba, please forgive me. Baba, beg. Baba, abeg, this property is too much. Please, abeg, Baba. Opanka the Great. See your life, see your life. She just want the wrong go. No, now press that red button to subscribe. Yes, yes, that red button. Press am to subscribe. Now, yeah, press that bell. That school bell. Press am, press am to dey get our notification so that you go dey among the first person to dey see our skits. Now, if you dey go, thank you, thank you. Aloya.